Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer e Videospill. Dann hu mer hei 10 Froen an hei 10 Äntwerten, 10 verschidde Léisungen. Fro Nummer eent, Moien, wéi geet et? Mir geet et fantastesch, mir geet et genial, mir geet et super, mir geet et net immens gutt, mir geet et schlecht, mir geet et ganz schlecht, mir geet et miserabel. Oh, wat soll ech soen? Mir geet et alt esou. Steet lo net do. Mir geet et alt esou. Comment ça va? Comme ci, comme ci, comme ci, comme ça. Mir geet et alt esou. Comme ci, comme ça. Nummer zwee, Wat gesäis du op der Foto? Ech gesinn eng Schoul, eng Strooss, e Vëlo, en Hond, e Videospill, en Auto, eng Spullmaschinn. Passt ëmmer op déi Artikelen op, hè, dat ass scho penibel. Immens komplizéiert, ech weess. An ech gesinn e Videospill. Ech gesi keen Auto, ech gesi keng Spullmaschinn, ech gesinn e Videospill. 3, Wéi heescht dëst Videospill? Videospill ass sächlech, Spill ass sächlech, dofir dëst mat engem T. Et heescht Super Mario, Space Invaders, Pro Evolution Soccer, Call of Duty, Tetris, Fortnite, Pac-Man. Et heescht Tetris. Nummer 4, Hues du dat Spill schonn eemol gespillt? Ech spillen dat Spill all Dag. Ech hunn dat Spill nach ni gespillt. Ech spillen dat Spill heiansdo. Ech spillen dat Spill heiansdo. Sometimes, parfois. 5, Hues du dat Spill op dengem Handy? Ech hunn dat Spill op mengem Handy. Ech hunn dat Spill net op mengem Handy. Ech hu keen Handy. Ech hunn dat Spill net op mengem Handy. Mengen ech mol, ne? An dann 6. Wat fir Spiller hues du op dengem Handy? Ech hunn zum Beispill op mengem Handy, ech hu keen Handy. Wat fir e Spill hunn ech op mengem Handy? Beach Buggy Boy, Pro Evolution Soccer an ech nach sou ganz Koup gratis Spiller sou Snake, enfin ech hunn eng ganz Rei Spiller op mengem Handy. 7, Hues du och eng Playstation doheem? Jo, ech hunn eng Playstation doheem. Nee, ech hu keng Playstation doheem. Jo, ech hunn eng Playstation, Playstation Nummer eent. Ech hunn awer dono keng zwee, dräi, véier kaf. Also déi ass och net méi ugeschloss. Mä ech hu mol eng Zäitchen Spiller op der Playstation gezockt, gespillt. Nummer 8, Wéi heescht däi Liblingsspill? Mäi Liblingsspill? Wéi heescht däi Liblingsspill? Ech hunn der esou vill. Also an den achtzeger Jore géing ech soen Popeye an Boom Jack. An dann an den nonzeger Joren Speedball um Amiga an Buggy Boy. An um Commodore 64 do waren der och Green Beret, Kung Fu Master. An souvill Spiller. Beach Head 2. Dann Nintendo 64, Golden Eye an Star Fox. Oh, also ech kann, ech kann se net all opzielen. Ne? Äh, Dreamcast, da hat ech Virtual Tennis gär gespillt an dann äh, wat koum do no? Play, ah, ja, d'Playstation, do hat ech der och, do war e Spill, wat ech gär gespillt hunn. Äh, mam Bruce Willis, Apocalypse huet dat geheescht, ja. An dann ähm, Um PC, jo, do hunn ech natierlech och Dune gär gespillt, Command and Conquer Generals, Zero Hour, fantastesch. An lo ass bësse méi roueg ginn. Mäin eegent Videospill, Schéiss op de Feeler. An dann 19, Nummer 9, also keefs du dir heiansdo Videospill? Nee, ech kafe mir keng Videospiller. Jo, heiansdo kafen ech mir e Videospill zum Beispill. Jo, heiansdo kafen ech mir e Videospill zum Beispill. Ech hat Speedball, d'App kaf um iPhone, déi geet awer elo leider net méi. A Robokill. Injustice. Also et sinn der schonn eng ganz Partie déi ech kafe well well se och net esou esou deier sinn elo um Handy. Fréier war dat alles e bësse méi deier. An dann Nummer 10, Merci fir d'Gespréich, bis déi nächst Kéier. Ja, ech géing soen dat ass esou. Au revoir an dann gär geschitt, bis geschwënn, Äddi. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.